ni gaw, kamsham ai ni yawng hkinjawng re ngu ai lam rai nga ai. Hkalup hpung nga ai shara hta, tengman dinghpring tara rap ra ai lam hpe e byin hkra, galai shai wa hkra, uhpung uhpawng ni galai shai nna ngwipyaw simsa galu kaba bawng ring ai ginra tai wa hkra, galoi mung shabyin chye ai, galaw chye ai myit gasat nga ai re. Ndai lam hpe shabyin dat ai lam gaw, kamsham ai ni yawng hkinjawng re ngu ai makam masham a majaw rai nga ai. Hkinjawng ngu gaw magam bungli hpe tsun ai lam rai nga ai. Karai Kasang hte shinggyim masha a lapran kaw htinglu htinglai, htingrai htingrat ai magam bungli hpe galaw ai lam gaw, hkinjawng a magam amu rai nga ai. Dai re majaw, hkinjawng ngu ai shaloi, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai, Karai Kasang a matsun maroi mungga, Karai Kasang byin shangun mayu ai lam hpe, masha ni makau grup yin mahkra, chye na hkra, chye ra hkra, galaw shabra na, magam bungli lit lu ai hte maren, masha hkum ngau shagu, dinghku shagu, uhpung uhpawng shagu a ra nga ai lam, ra sharawng ai lam, byin ra ai lam mahkra hpe Karai Kasang hpang de htinglu htinglai tsun shana, hkungga nawng jau ya na matu, hkinjawng ni a magam bungli rai nga ai re. Dai re majaw, hkinjawng ngu ai a lachyum hta e, Hebre ga Kohen ngu ai hte, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni jai lang nga ai hkinjawng ngu ai gaw, Karai Kasang a magam bungli, chyoi pra ai magam bungli hpe galaw ai lam hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Ga shaka dingsa hta e hkinjawng hpan masum nga ai. Hkinjawng kaba, Arun hte shi a aru arat hta na shawng shangai ai shadang sha ni a hkinjawng magam bungli hte Lewi masha ni ngu nna, ndai lam masum, hkinjawng hpan masum hpe e, ndai Pru Wa laika daw kaba 28 kaji 1, daw kaba 38 kaji 21 ni hkan e, ndai lam hpe e, tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hkinjawng ni gaw, Karai Kasang ra sharawng ai shi a matsun maroi hpe, shi a amyu sha ni hpe tsun dan ai hte maren, ndai amyu sha ni a nga pra sak hkrung lam, galu kaba nga sa wa na lam, shawng de e prat pra galu kaba ra ai lam mahkra hpe, Karai Kasang hpe tsun htinglu htinglai ya ai magam bungli hpe galaw ai rai nga ai. Dai hte maren, ga shaka ningnan hta e gaw, ndai Hebre laika daw kaba 4 kaji 14 kaw na 16 hta anhte mu lu ai lam hta e, Hebre laika daw kaba 4 kaji 14 kaw na 16. Dai rai nna, sumsing lamu de hkrang shang wa sai hkinjawng agyi kaba ngu ai, Karai Kasang a Kasha Yesu gaw, anhte lu ga ai majaw, anhte yin la ai nawku htung hta maju jung nga ga. Kaning rai nme law, anhte a gawng kya ai lam hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai n rai. Lam shagu hta anhte zawn gunglau hkrum yu timung, yubak mara n kap ai hkinjawng agyi wa she lu ga ai. Dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte sit shang wa ga. Yesu Hkristu gaw hkinjawng kaba rai nna, shi nan hkungga tai let, shi nan hkinjawng magam bungli hpe, dai ni anhte kamsham ai sape hpung masha ni yawng a matu, Karai Kasang a man hta htinglu htinglai ya ai, hkungga tai hkam nna, hkinjawng agyi kaba tai ya nga ai, sumsing lamu de anhte kamsham ai ni yawng hkra sak hkrung lam ra nga ai chyeju lam mahkra hpe hkrang shang lu hkra, htinglu htinglai ya ai hkinjawng agyi kaba re ngu ai hpe, dai ni anhte ga shaka nnan hta anhte kamsham nga ga ai, mu lu nga ga ai, chye lu nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai ga shaka dingsa hta e hkinjawng magam bungli hpe e galaw ai hta e, hkungga hte hkinjawng ni a htingrai htingrat htinglu htinglai ya magam bungli ra nga ai, rai nga ai. Rai timung, ga shaka nnan hta gaw, hkungga hpe e Yesu Hkristu shi nan tai ya nna, htingrai htingrat ai Karai Kasang hpang de hkrang shang lu ai hkinjawng kaba a magam bungli hpe mung shi nan galaw ya ai hpe e hkap la kamsham ai makamsham rai nga ai. Rai yang gaw, kamsham ai ni yawng hkinjawng re ngu ai hpe anhte gara hku nna kamsham, gara hku nna chye lu nga ga ta? Ndai lam hpe anhte myit yu na lam rai nga ai. Ga shaka dingsa hta e, Israela amyu Karai Kasang lata la ai amyu gaw, amyu masha ni hku nna, Israela a mungdan hku nna, hkinjawng amyu, hkinjawng mungdan re ngu ai sharin ai lam, Chyum laika hta anhte pru maw wa ai laika, daw kaba 19, kaji 6 hta anhte mu lu nga ai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Ga ndai hte gaw Israela kashu kasha ni hpe nang tsun na ga rai nga ai, ngu wu ai. Ga shaka ningnan hta gaw, anhte Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, daw kaji 9 hta anhte mu lu ga ai. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, daw kaji 9. Nanhte chyawm gaw nsin kata de nna shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga myit dai. Yesu Hkristu a marang e shi hpe kamsham ai ni mahkra gaw, Karai Kasang a man hta hkinjawng amyu, hkawhkam amyu, chyoi pra san seng ai amyu hte Karai Kasang e lahku la ging ai masha amyu ni rai nga saga ai, ngu ai hpe ndai Chyum laika hta mu lu ai. Dai re ai majaw, Chyum laika mahkra hta dai ni anhte kamsham ai ni mahkra gaw hkinjawng ni, kamsham ai amyu mahkra gaw hkinjawng amyu re ai, ngu ai hpe anhte chye lu ga ai. Grau nna gaw, dai ni anhte hkalup hpung ni yin la hkap la ai lam hta e, Yesu Hkristu sharin ya ai akyu hpyi ga hta, nanhte akyu hpyi yang, sumsing lamu na anhte a Wa e, ngu nna akyu hpyi mu, ngu ai hpe sharin ya ai. Mahte laika daw kaba 6, daw kaji 9 hta e, Yesu Hkristu shi sharin ya lam hpe anhte hkam la ai, chye la ai. Ndai hku na me e anhte Karai Kasang hpang de htinglu htinglai na matu sharin ya ai, Karai Kasang hpe Wa e ngu nna shaga lu na ahkaw ahkang hpe Yesu Hkristu a marang e hkam la lu ai nan gaw, Karai Kasang hpe Wa e ngu nna shaga ai mahkra gaw, Karai Kasang hte ading tawk tsun shaga, akyu hpyi, htinglu htinglai, tinang ra ai lam hpe tsun dan, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hpe e, dai ni anhte sak hkrung lam hta aru yu, makau grup yin dinghku dum nta masha ni hpe sakse hkam tsun dan nna, ahkaw ahkang lu ga ai, ngu ai hpe, anhte asan sha Chyum laika a matsun maroi hku na kamsham hkan nang hkan sa ni rai ga ai. Yesu sharin ya ai sumsing lamu na anhte Wa e, shi hpe kamsham ai yawng hkra gaw, Karai Kasang hpe Wa ngu nna shaga lu ai hte maren, dai ni kamsham ai yawng hkra gaw, Karai Kasang a kasha ni rai nga ga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, Kawa hte Kasha a lapran hta shan lahkawng ga shaga kamung jahta na matu kasa n ra ai. Dai re ai majaw, kamsham ai yawng hkra gaw hkinjawng re ngu gaw, Karai Kasang hte dai ni anhte kamsham ai ni yawng hkra gaw ading tawk tsun shaga, ra ai lam hpe hpyi htinglu htinglai ai hte maren, Karai Kasang a ra tsaw awng sharawng ai shi a matsun maroi mungga mahkra hpe e hkan nang hkan sa let sakse hkam na lam hpe e galaw mai ai, dai ni Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang shagrin shadan la ai hkinjawng sape hpung masha ni, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai, ngu ai hpe e, dai ni Chyum laika a matsun hte maren tup hkrak hkap la kamsham ai, ani anhte hkalup hpung rai nga ga ai. Rai yang gaw, hpa majaw wa ndai kamsham ai ni yawng hkinjawng re ngu gaw, dai daram ahkyak a ta, ngu ai shaloi, Chyum laika hku nga yang, mayat anhte Pru Maw Wa laika kaw hti sai hte maren, Karai Kasang lata la ai amyu, hkinjawng amyu re. Karai Kasang lata la ai ni nga ai mungdan, hkinjawng mungdan re lam hpe tsun nga ai. Dai ni ga shaka nnan hta mung, dai hte maren anhte Karai hpe kamsham ai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai hpe e kamsham ni mahkra gaw hkinjawng re ai lam hpe e asan sha Chyum laika hta e tsun da ai rai timung, dai ni anhte ga shaka dingsa na aten hta, hpung masha ni, grau na gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai shi a shaga la ai amyu sha ni hte Karai Kasang a lapran hta mala hka ai lam ni grai kaba wa ai. Hkinjawng ni a woi awn ai lam hta ning ra ai lam ni mung amyu myu mu mada ai. Dai hte rai nna, dai ni anhte nawku hpung a hpung labau hta mung, Yesu Hkristu hpe kamsham ai hpung masha ni hte Karai Kasang a lapran hta htinglu htinglai ya ai hkinjawng ni, hpung woi ni, hpung sara ni a lapran matut mahkai lam hta e ra rawng ai lam myu myu nga nna, dai ni anhte hpung masha ni Karai Kasang hpe matut mahkai lu na matu grai yak hkak ai, manu jahpu grai jaw ra ai, hkungga ni law law hpe e sak nawng nna, manu jahpu kaba jaw nna, ndai hkungga ni hpe sak nawng na matu, hkinjawng ni hpe e lit shatsam nna, akroi anoi ndai hku magam bungli galaw nna, Karai Kasang hpe matut mahkai lam hta e gawng kya ai lam ni, tang n du ai lam ni law law hpe, dai ni anhte hpung labau hta mu lu nga ga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte hkalup hpung a kamsham ai ni yawng hkra gaw hkinjawng re ngu ai lam gaw grai ahkyak nna, ndai hkinjawng ni marai hkum shagu a makam masham hte shi a magam bungli mahkra gaw, dai ni anhte kasang kalang, Karai Kasang hte ating tawk tsun dan nna, shaga na, anhte ra sharawng ai lam, byin ra ai lam, byin nga ai, mai kaja ai lam, chyeju shakawn na lam hte ra rawng ai lam, shading sharai ra ai lam mahkra hpe Karai Kasang a hpung shingkang hte sharai lu na matu, tsun dan ai lam hte e, htinglu, htinglai, htingrai, htingrat, akyu hpyi ai lam hpe, Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, anhte kamsham ai hpung masha ni yawng hkra, ndai lam hpe galaw ra ai, galaw na matu Karai Kasang ra sharawng ai, Yesu Hkristu a marang e ndai lam hpe hkam la lu ai, ahkaw ahkang hpe lu la sai, ngu ai makam masham rai nga ai. Ndai hpe e atsawm sha hkan nang hkan sa ai shaloi, dai ni anhte dinghku ni, anhte uhpung uhpawng ni mahkra gaw galai shai ai, Karai Kasang a ra tsaw awng sharawng ai sak hkrung lam, kabu gara mai kaja ai sak hkrung lam hpe hkam la lu ai, ngu ai chyeju hpe lu la na lam rai nga ai, ngu ai hpe hkap la kamsham ai makam masham rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte hkalup hpung ni hkap la kamsham ai lam hta, kamsham ai hpung masha ni yawng hkra gaw hkinjawng re. Rai nga yang e, ndai hkinjawng ni a lapran hta e magam bungli n bung ai lam nga ai gaw, gara hku ta, ga shadawn gaw, anhte buga hpung hta hpung woi ni, hpung tau ni, hpung masha ni, ngu ai lam ni nga ai. Rai gaw, ndai gaw, dai ni anhte Chyum laika, grau na gaw, Ehpesu ni kaw shagun ai laika daw kaba 4, kaji 11 hte 12 hpe ngai hti na re. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup nna, shi gaw nkau hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Dai ni Karai Kasang a man hta Yesu Hkristu a marang e kamsham ai ni mahkra gaw hkinjawng ni hkrai rai nna, ading tawk matut mahkai nna, ahkaw ahkang chyeju lu saga ai. Rai timung, Karai Kasang e jai lang ai lam hta dai ni anhte hpe e, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe e sara, nkau mi hpe gaw sut lu nga mu nga mai na matu, nkau mi hpe gaw karum daw jau na matu, lam amyu myu hku nna Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe chyeju kumhpa ren di nna jaw da nna, shatsam ai magam bungli lit hpra hpra lu nga ga ai, ngu ai hpe e hkap la kamsham ai hte maren, dai ni hkinjawng ni hkrai rai nga ga ai anhte a nawku hpung hta e, nkau mi gaw sara, nkau ni gaw hpungtau, nkau ni gaw sut su ai ni, nkau ni gaw daw jau na matu, mahkawn shakawn na matu, kumhpaw kumhpa, chyeju kumhpa lu ai ni, nkau ni gaw n-gun atsam ja ai ni, nkau ni gaw lam amyu myu hku na karum kahtau chye ai ni, akyu hpyi lam hta n-gun ja ai ni, amyu myu re ai chyeju hpe dai ni anhte Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe e, ngai hpra lu lam hpe yawng hkra ta gindun nna jai lang ai uhpung uhpawng rai nga ga ai. Dai re majaw, ndai hkinjawng ni hpe jaw da ai chyeju kumhpa n bung ai lapran hta, ndai hkinjawng ni a magam bungli mahkra gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang, nawku hpung, Karai Kasang a sat sa magam bungli maden jat wa na matu, jat kaba wa na matu, Karai Kasang a mying ningsang shabrawng dat na matu, dai ni anhte rau ta gindun nna galaw ai magam bungli rai nga ga ai. Roma laika, Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 6 kaw na 8 hta e, shing rai anhte hpe garan jaw ai chyeju majaw, langai hte langai gaw chyeju kumhpa kaga ga lu ga ai hte maren, myihtoi htoi ga yang gaw, anhte a makam masham ang ai hte maren htoi ga, hpungtau rai yang gaw, hpungtau bungli hpe gun hpai ga, sharin achyin re ai wa gaw, sharin achyin ai amu hpe, shadum jahprang chye ai wa gaw, shadum jahprang ai amu hpe shachyen u ga, alu jaw ai wa gaw, n daw n hta jaw u ga, up hkang ai wa gaw, kasang kalang hte up nga u ga, matsan dum chye ai wa gaw, kabu gara ai myit hte galaw u ga. Dai ni anhte Chyum laika hta, tinang a Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe e jai lang nna, Karai Kasang a mungdan, Yesu Hkristu a hkumhkrang nawku hpung maden jat wa na matu, anhte magam bungli hpe e ngang ngang kang kang galaw ra nga ga ai. Sharin achyin ai wa tup hkrak sharin na, chyeju lu hte maren galaw u ga, n daw n hta jaw lu wa mung, law law jaw lu hkra, jaw u ga, grau grau bungli shakut nna jaw u ga, shi hpe Karai Kasang shatsam ai, shi hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe wang lu wang lang jai lang nna, dai lam hta Karai Kasang hpe shakawn let, galu kaba mungkan hpe daw jau lu u ga, ngu ai Chyum mungga a, Karai Kasang a matsun maroi mungga hte Karai Kasang a chyeju kumhpa hpe hkap la ai. Ndai magam bungli hpe hkan nang hkan sa let e, nawku hpung a magam bungli hpe rau sha ta gindun nna galaw ai, anhte a nawku hpung ni rai nga ai. Dai re ai majaw, hpung woi ni hpung a magam bungli hpe tup hkrak, atsawm hkrak woi awn ai. Dai ni a ja gumhpraw lu ni mung, grau grau lu jat wa hkra, Karai Kasang hpang de htinglu htinglai akyu hpyi ap nawng ai hte maren, lu lawm ai hta na n daw n hta jaw let e, dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang a magam bungli lam hta shang lawm ai, up hkang ai ni mung dai hte maren tup hkrak, ngang ngang kang kang, hkrak hkrak, hparan hpareng ai hku na up hkang ai. Ndai hpe Karai Kasang kaw na machye machyang hte, Karai Kasang kaw na atsam ningja hpe lu la na matu, hkinjawng hku na Karai Kasang hpe grau grau matut mahkai ai. Karai Kasang a atsam hpe grau grau jat la, ndai hte grau grau daw jau bungli hpe galaw na matu rai nga ai. Hpung woi ni gaw hpung sara magam bungli hpe galaw ra ai hte maren, sut du ni, sut lu nga mai ni mung, sut su wa hkra grau grau n-gun dat ra ai. Sut lu nga mu nga mai wa jang, tara hkaw sara zawn zawn galaw, mai galaw, tara hkaw sara galaw na rai jang gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa lu la rai yang gaw, Chyum jawng lung na shi galaw u ga. Rai timung, ya anhte hti sai Chyum mungga hte maren nga yang gaw, sut su wa gaw n daw n hta jaw lu hkra, grau grau sut su wa hkra Karai Kasang kaw na grau akyu hpyi u ga, grau galaw u ga, ndai sutgan hta grau n-gun dat nna, shi magam bungli hpe grau grau galaw u ga, grau lu wa jang, grau lu daw jau na, grau lu daw jau ai magam bungli kaba wa magam Karai Kasang a mungdan, Yesu Hkristu a nawku hpung, Yesu Hkristu a hkumhkrang gaw, grau nna maden jat wa na re ngu gaw, dai ni anhte Chyum laika a matsun maroi re, tinang ang ai hta, tinang tsap ai shara hta, tinang lu da ai chyeju kumhpa hta hkrak rai nna, hkan nang hkan sa ai gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn awlaw ai lam re. Karai Kasang a man hta anhte yawng hkra gaw hkinjawng ni rai nga ga ai re, ndai hkinjawng re nga rai timung, chyeju kumhpa hta hkan nna anhte a magam bungli gaw n bung ai lam hpe e, dai ni anhte hkalup hpung ni hkan sa hkan nang nga ga ai, hkap la kamsham nga ga ai. Mahkra a bandung gaw dai ni anhte Ehpesu ni kaw shagun ai laika daw kaba 4, kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu Yesu ngu ai baw hta, lam shagu hta anhte kaba rawt wa na ga ai, ngu ai. Dai ni anhte hkum dingnum pawng ring ai lam hta, dai ni anhte kamsham ai ni yawng hkra, tinang a man ang ai magam bungli hpe e hkinjawng langai hku nna chyoi pra ai magam bungli hpe dinghku dum nta masha ni a matu, tinang a sak hkrung lam a matu, kashu kasha ni a shawng lam a matu, Karai Kasang hpang de yawng ku chyi ku yang akyu hpyi ap ya, Karai Kasang hpang de ap nawng ai. Dai hte maren Karai Kasang a matsun maroi mungga hpe dinghku dum nta masha ni hpe mahkra shani shagu, shana shagu, aten ahkying shagu, kasi madun ai hku nna, sakse hkam tsun dan ai hku nna, anhte len shalai ya ai, dai ni hkinjawng ni rai nga ga ai. Ndai magam bungli hpe e marai hkum shagu, dinghku shagu, buga shagu, uhpung uhpawng shagu, amyu sha hku nna, anhte gaw ndai hkinjawng bungli hpe galaw nna, galu kaba wa nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai hkinjawng magam bungli lam hta anhte gaw shi a magam bungli hte maren, byin nga hte maren, hkrak hkrak tsun nna, hkrak hkrak akyu hpyi nna, Karai Kasang hpang de htinglu htinglai na gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Ga shadawn langai tsun mayu ai, anhte alu ap akyu hpyi, hkungga nawng akyu hpyi dan hta e, hpyi chye ai nkau ni, ra n rawng hkra shaman ya majaw Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Gaja wa anhte dai hku hpyi nga ga tim, tinang a dum nta de dinghku de bai wa shaloi gaw, jap htu hte shat sha ra ni law law rai nga, ra rawng ai lam law law rai nga. Tsun mayu, dai ni anhte hkinjawng magam bungli galaw ai shaloi, shi a re hte maren tsun ra, ra n rawng ai hku shaman ya majaw chyeju shakawn ai ngu na malai, lu na, sha na, bu na, hpun na, kanawn mazum na, Karai Kasang kaw akyu hpyi htinglu htinglai na matu, n-gun atsam ni hpe shaman ya majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Chyeju hkungga ni saknawng lu majaw mung, chyeju shakawn ga ai. Mai hpyi, ra n rawng ai n rai nga ninglen, ra rawng lam law law nga ai lapran hta, ra n rawng ai hku nna akyu hpyi ngu lam mung, anhte myit yu hpa rai nga ai. Ga shadawn ni law law nga, dai re ai majaw, dai ni anhte hkinjawng ni rai nga, Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang hpe Wa ngu nna shaga let e, Karai Kasang hpang de dai ni anhte a sak hkrung lam, anhte dinghku a shawng lam, anhte amyu sha ni a shawng lam mahkra hpe e, wang lu wang nang, tsun htinglu htinglai nna, Karai Kasang a mungga hta hkan nang hkan sa let, galu kaba wa lu na matu ahkaw ahkang hte lit hpe dai ni anhte hkam la lu sai hte maren, dai ni anhte hkinjawng ni rai nga ai magam lit hpe, chyoi pra san seng ai Karai Kasang a magam bungli hpe, re hte maren hkrak hkrak dai ni anhte Karai Kasang hpang de sit shang htinglu htinglai nna, Karai Kasang a mungga hpe mung tup hkrak hkan nang hkan sa nna, Yesu Hkristu ngu ai baw hta anhte galu kaba wa ga, ndai hku nna hkum dingnum, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra, bawng ring galu kaba gan ga nna, Karai Kasang a mungga hta hkan nang hkan sa let e, dai ni anhte su hprang bawng ring ai, myit sim myit sa, kabu gara ngwi pyaw hkam kaja ai, hpung masha ni, uhpung uhpawng ni, dinghku ni, byin tai wa ga, ngu nna, kamsham ai ni yawng hkinjawng re ngu ai makam masham hpe e, sakse hkam let e n-gun jaw ai lam re ai, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.